Kristu inkosi. uYesu Kristu inkosi. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu egameni lenkosi yethu uYesu Kristu. Ngizocela nje ukuthi utata umfundisi uThwanyane azokwenza amazwi ombulelo emveni kokuthi ewenzile. Ngicela ukuthi abeseke esivalela esamkelela ufefe uYesu Kristu inkosi. Ngicele nokuthi abazalwane mase kuphunyiwe bahlale kancinci nje kancinci. uYesu Kristu uyinkosi. uYesu Kristu inkosi. uYesu Kristu inkosi. Ndibulise kutata umpostile, ndibulise kumpostile, ndibulise kubafundisi bonke, ndibulise kutata, ndibulise kumama, ndibulise kubantu abatsha, ndibulise kuSunday School, ndibulise nakubhuti osibethela intsimbi. Nome phambi kwenu ngutata uThwanyane, ikhaya liseMatatiyeli. Ngokuhlala ke ndilapha eCape Town, ndikule branch yaseCape Town apha eNtabeni. Ndimele ke ukuzobulela
nizandixolela ke ngoba ke ndingumntu isiXhosa ndiyasithetha. Mbane kanti ndibe phambi kwabantu iba khona ingxaki. Mbane ke ndiyambulela uNkulunkulu uzandinceda kakhulu. Ndime ngokubulela apha. Ndizobulela abantu abakhona, ndibulele kakhulu kutata. Utata ngendlela asisapota ngayo, ngendlela asiphethe ngayo, neemfundiso zakhe kakhulu, ndiyambulela kakhulu utata. Mna bendithi ndisindisiwe, nam ndingomnye othi bendithi ndisindisiwe. Bale khona ngoku hayi kukhona ndizibona ukuthi andikasindiswa. Kukhona kufanele ndisindiswe. Andikasindiswa ubuya ngendlela izinto utata azibeka ngakhona. Bendithi ndisindisiwe mba ndingasindiswanga kakhulu xa kufika kwinto ezono. Yathi xa ndifanele ndithetha into ezono, ndifanele ndibhale izono, ndaba neento ezibuza ukuthi ibe into zam ndizazikhumbula nini into zam xa ndiqala ndisemncinci, ndisene-4 years. Ndizazikhumbula nini ezo zinto bendiziyenza. Mane ithe kanti noko ndizibhala zivele zizibuyele zonke izinto zibuye. Ndiyambulela kakhulu uNkulunkulu. Ndibulele ke abefundisi abakhona, ndibabulele kakhulu. Ndibulele nabantu abavela eDurban, nabantu abavela eGauteng, nabavela e-Eastern Cape. Ndibulele kakhulu. Andinokwazi ukuthi ndimoshe into ilizwe beliselibekiwe. Ndiyabulela kakhulu ngenkxaso yenu, ndiyabulela kakhulu. Ayikho enye, andinawo amanye amazwi, andinawo omnye umbulelo ukuthi ndingade ndiyenze ukuthi nindibone ngendlela intliziyo yam inwabe ngakhona, ngendlela ndibona indlela sisapotwa ngakhona, indlela siyakheka ngakhona, siyakhiwa ngeli bandla, siyakha ngolu hlobo silakha ngalo. Kuba mna ekhaya ke kwicala lakuthi ndim kuphela umntu osindisiweyo ekhaya kule family yam. Ndim nendlu yam abasindisiweyo kuphela. Ekhaya ngabantu bamasiko kakhulu. Ngoku ndim ndodwa, nangoku into ezininzi andisazixelela uba ndiyabulela kakhulu uNkulunkulu ukuthi uyakwazi ukuthi ndiqhubeleke ngobomi, kuba yindlela endizikhethele yona. Umntu nomntu uyazikhethela indlela yakhe. Kakhulu xa ufika apha ebudaleni uyazikhethela indlela yakho, akho mntu ukhethela wena ukuthi na ufuna ntoni. Ngoba ke abanye abantu ke balahlekile, basathi basindisiwe abalahlekile. Ndiyambulela kakhulu uNkulunkulu ngani bazalwane, ndiyambulela kakhulu kutata nomama, iimfundiso zabo ziyasokha. Ndiyabulela kakhulu, andinawo amanye amazwi. Ndizacela nje ukuthi siguqeni ndiyenze le nto, ndiyenze ulento. IsiXhosa siqalile ke sibalekile. Ndiyenze ufefe, ndizalenza ngeSotho, ndizacela ukulenza ngeSotho. Mohau wa Morena Modimo wa rona, kopano le matshidiso di be na le rona ka go sa feleng. Jesu Kriste ke Morena. Amen. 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 Ndizabuyisela